Seduya seduman jebe katabana Bana getala makwere tanken hawa Ayelwa nenwa Kowa mateka se kwa etale mankanta Seduya seduman jebe katabana Bana getala makwere tanken hawa Ayelwa nenwa Kowa mateka se kwa etale mankanta Bane ari khawa Bane ari khawa Jamwe sheshe jebe ka chasha hawla Bane ari khawa Bane ari khawa Jamwe sheshe Bana wa esu itele ngawolwanwa Kabana wa shenjenzas Bana wa esu itele ngawolwanwa Baite ona Awakoza vale mabweche Baite ona Mabweche Seduya seduman jebe katabana Bana getala makwere tanken hawa Ayelwa nenwa Kowa mateka se kwa etale mankanta Ke phahlo tse damola sitiki se le boreiti antwa Go betsa hlake ya pagala ha ka bata wa matanta ho bata o tshesa ke dula ntse ke ya khetse mahetleng ngaka Ribaneng ke jetse lo hlotshe fonya kwana ke bana ba masea ba kumisa phauta khaitsedi ya mmetse tšhelete ka mpo go khatsi Mothapo wa ribaneng sa ka retsi khaitsedi ya magala thabang mo sheshe kwa ha ke refisi o duma dithota a butwa di bo mo khaitsedi ya mathapelo se tshwana ke batla go mputsetse ba shanyana bana go gana ha ba tsebe go dipane ha di khawa ho a shwa ho fatlhanwa ka magole segweng Ndate makwetse wa ha setimela thaba le botho mmeke wa ka ba tlile mona bana ba batho bana ho nna ba ga ha ba khotsofala ke itse le mo ba ileng ba tla dula ntse ba tlamme dithoto ba ntse ba feta ba ga ha ba khotsofala ka o duma ditlhaba tsa matelile ke beile pongwana ka mo khae go motho wa ha magage ka missioneng ha mantshedi ke sile go hlomme mokolokotwana khwatsha ke khaitsedi ya mampuse la le mona le sikwa ka tiwa ngwana ndate molahle fukufuku dula ntse la magele le sorukwa mahobo nthaba phatsa go go nna mo kana go matsi bona ka ke dise le ngata mahobo nthaba phatsa hona le taba ba shanyana ba bang ha sa e boneng hantle monkwa ha ba wa pitseng go ga ene ha tene ya go tlankga go sa bola go tla ba bodutu ka lehlakore la ba shanyana ba ba motso ka ofela ke phela la mantsa ka sisitifofo kwa e swa kampong ya mafeteng makgwathi kwa ka masiteketeng khohlong nka mo lebala jwa ngwane so malalla ke mo gatela o dikelo lo tshwana le nna kenana a mamantsa ka dula ukanta go anyane ka mpo molonko bola ka ha e mo dumella o hlola kotsi ke ne ke mo bona tima transformer ka mahlo ke mo shebile ana le nkompe se iso mongadi ya Pentown tse ngata ka 6 ke mo tshaba le tswalo mohlala o fofunela ho tho hole ona le laki ya tšhelete o tshwana le magoa 24 wa seketane kwa panteng ha bole sele ka mpole phaphile ntwa o ya magotla matšha ba shanyana ntwana makashala itibu ya swana fili uduma le tamo ha shwala ne tshwaka ka mobitsa nthule o tla fumana ka katetse 45 entso magagametsa bushukwa e swa kamponya difelo kwa